Надежда Ивановна иккис хомустаах нэһилиэгин историятын кэпсиир музей үлэтин туһунан кэпсээн эрэ. Биһиги нэһилиэкпит историятын көрдөрөр музей 2014 сыллаахха бу нэһилиэк музейа буолан турар. Ол иннинэ былаанна 1963 сыллаахтан бу музей экспонатын оскуола директорынан уонна историятынан история учууталынан үлэлииртэн Евсей Павлович Сивцев хомуйбута. Ол кэнниттэн нэһилиэк экспоната тэниллэн хомуллан нэһилиэккэ музей аһыллыах арыйыахха диэн сыаллаах соруктаах нэһилиэк олохтоохторо 1985 сылтан бу нэһилиэк оскуола балансатыгар аһыллыбыта. Биһи музейбытыгар манна барыта уопсайа биэс түөрт салаалаах оскуола историятын көрдөрөр салаа уонна нэһилиэк былыргы историятын көрдөрөр маллара-саптара уонна нэһилиэк киэн туттар олохтоохторо, үлэһиттэрэ уонна Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтарыгар аналлаах экспонаттар бааллар. Онтон бу Музей сылын аайы экспоната элбээн иһэр. Быйылгы юбилейный сылга биһиэхэ оскуола тоҕуон сыла буолбута. Ол онно аналлаах экспонаттарбытын уонна урукку выпустар хомуйбут альбомнарын выставка курдук оҥорон туруордубут. Уонна оттон бу кэлээри турар быйылгы Ийэ сылынан уонна Өбүгэ сылынан биһиги бу дьиэ кэргэн сылын күнүгэр бу нэһилиэк ыал дьиэ кэргэн хоһо диэн экспонаттарбытын бу ыйтан хаҕалаан хомуйа сылдьабыт. Уонна оттон ити эппитин курдук төрүт өбүгэ сылынан бу нэһилиэккэ биллэриллибитэ уонна оттон Россия үрдүнэн Россия норуоттарын культураты культурнай нэһилиэстибэлэрин сыла бара турар дии. Онон эһиэхэ манна быыстапка иҥин турда да? Эһиэхэ була бу апрель ыйтан хаҕылыыбыт ол экс туохтары былыргы өбүгэлэрбит олорон ааспыт малларын-саптарын акция курдук биллэрии таһаарабыт. Онон дьонто олохтоохтор бэйэлэрэ өбүгэлэрин олорон ааспыт малларын-саптарын ахтан-санаан ааһар курдук бу кэнэҕэски ыччаттарбытыгар көрдөрөр уонна билиһиннэрэр курдук ыытар былааннаахпыт. Ону таһынан биһиги өссө бу нэһилиэк Сэбиэскэй кэминээҕи олоххо олорон ааспыт үлэһит дьоннорбут тустарынан, ыалларын тустарынан эмиэ улахан нэһилиэк кинигэтэ акаары турар. Уонна муус устар саҕаланыан иннинэ эһиэхэ бу бэйэбит олохтоох суруйар дьарыктаах алгысчыт, тойуксут Лидия Егоровна эмиэ бэйэтин үлэтин көрдөрөн ааспыта дии. Ол быыстапка быһыытынан турбута да? Биһиэхэ нэһилиэккэ айар куттаах дьоннорбут бааллар. Ол курдук бастакытынан Лидия Егоровна Пестрякова бу ый бүтүүтэ кулун тутар ыйга биһиэхэ 70 сааһын бэлиэтии уонна били суруйар айар дьоҕурун айымньытынан кинигэ таһаарбыта. Уонна бэйэтэ эмиэ талааннаах, иистэнэр дьоҕурдаах. Ол иһин биһи киниэхэ эмиэ выставка анаан нэһилиэнньэҕэ бэйэтин үлэтин билиһиннэрии курдук оҥорбуппут. Эһиги музейга түүнэ сайда турдун, ситиилээх үлэни баҕарабын. Махтал.